Pelaksanaan penerimaan peserta didik baru tingkat sekolah menengah pertama di Banjarmasin telah berakhir. Dari hasil rapat pleno terbaru menunjukkan sebanyak 17 SMP negeri di Banjarmasin masih belum memenuhi kuota pendaftaran pada semua jalur penerimaan. Sekolah-sekolah nang kekurangan siswa ini tersebar di berbagai wilayah, namun nang paling banyak berada di wilayah Banjarmasin Utara, yaitu sekitar lima sekolah. Pelaksanaan penerimaan peserta didik baru tingkat sekolah menengah pertama di Banjarmasin telah berakhir. Dari hasil rapat pleno terbaru menunjukkan sebanyak 17 SMP negeri di Banjarmasin masih belum memenuhi kuota pendaftar pada semua jalur penerimaan. PLT Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Rian Utama, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 19 Juni 2025 memadahkan, berdasarkan data sementara, terdapat 17 SMP nang balum memenuhi kuota. Sekolah-sekolah nang kekurangan siswa ini tersebar di berbagai wilayah, namun nang paling banyak berada di wilayah Banjarmasin Utara, yaitu sekitar lima sekolah. Salah satu solusi nang diusulkan adalah membuka kembali pendaftaran secara offline di sekolah-sekolah nang masih memiliki kuota minim calon peserta didik baru tersebut. Rian Utama menyatakan, untuk tingkat sekolah dasar, meskipun PPDB telah berakhir, namun Dinas Pendidikan masih menerima aduan dari kuitan pendaftar nang anaknya balum mendapatkan sekolah. Jadi untuk proses SPMB untuk tingkat SMP itu sudah ditutup kemarin. Jadi kami sudah memperoleh data dari hasil pleno di seluruh SMP di Kota Banjarmasin, itu ada 17 SMP yang masih belum memenuhi, apa, jumlah kuota di setiap jalurnya gitu. Ada 17 sekolah dan itu tersebar di seluruh kecamatan. Hanya saja berapa-berapanya per sekolah itu kami masih mendata, tetapi ada 17 sekolah yang masih ada lowong di kuota di masing-masing sekolah. Besok siang kami akan rapat terkait dengan rencana pengumuman. Kemudian kami juga akan membuat surat edaran kepada sekolah, artinya akan pada sekolah-sekolah yang masih ada kuota, dilaksanakan pendaftaran lagi, tapi melalui jalur online sesuai dengan grafik dan teknis yang sudah kami keluarkan. Sebenarnya merata. Merata. Di paling banyak itu Banjarmasin Utara sebenarnya. Ada lima. Kalau yang paling sedikit di Banjarmasin Tengah itu hanya tinggal satu sekolah. Yang lainnya rata-rata empat sampai lima sekolah. Rian Utama menambahkan, dinasnya akan segera melakukan evaluasi untuk tingkat sekolah dasar serta akan melakukan pendataan kembali sekolah-sekolah nang masih memiliki kuota minim peserta didik baru agar dapat menampung siswa nang balum diterima di sekolah lainnya.